Hobby. Der un hier is widder dort zu Vintage Story. Ich glaub, ich muss jetzt halt wie bei Minecraft. Du hast Musik fake un es kommt gar nix mehr. Danke, Spiel. Mache mer einfach da aus. Un da mache mer doch mal kurz das da. Einen Moment, bitte schön. Danke. So. So, wie man sieht, ich hab dann letztes Mal noch eine Spitzhacke daraus gemacht. Ich hab das geschmolzen, wir haben noch 10 Einheiten übrig gehabt. Dann hätt ich, wenn wir jetzt nur 90 finden, können wir die da reinballern. Und dann können wir da die nächste machen. Ist schon mal gut zum Wissen. Jetzt haben wir auf alle Fälle eine Spitzhacke. Jetzt können wir ein Stor bauen und jetzt können wir auch so andere Sachen machen. Und jetzt müssen wir erstmal wieder irgendwie was zum Essen besorgen, wie's ausschaut. Weil da auch wieder nix gewachsen ist. Ich hab wieder irgendwas gebuggt da. Wahrscheinlich nicht. Gut. So. Also ich hab das mit den Dingen noch nicht so ganz verstanden. Aber ich weiß nicht, wieso haben wir eigentlich nix mehr zum Essen? Wir haben doch letztens so viel gehabt und jetzt haben wir wieder nix mehr. Das kann doch nicht sein. Haben wir vielleicht unten irgendwas drin? Oder nicht? Samen. Da ist was drin. So. Okay. Das bringt 80, 60 und das ist einfach so gut wie gar nix. So gut wie gar nix. Da kann ich kurz mal was schauen. Langschwert, Schaufel. Prospektionspickel, keine Ahnung. Spitzhacke, das haben wir schon. Werkzeug, mir ist das gerade ein bisschen zu laut, Entschuldigung. Muss bei mir kurz leiser machen. Hammer. Hacken. Rohe Lamellen, keine Ahnung, für was das ist. Lehmschündel. Ja, das braucht man jetzt ja noch nicht. Gibt's andere Sachen, die wir brauchen? Und zwar Essen. Was ich ein bisschen schade finde, dass wir uns keinen Topf machen können und mit dem einfach Wasser transportieren können. Ansonsten da ich es einfach mal da irgendwie probieren, mal Essen noch zu pflanzen, weil Okay. Man kann also keine unendlichen Quellen da machen. Einmal ganz interessant zu wissen. Am gescheitesten irgendwie wahrscheinlich Farm. Bauen. Getreide. Okay, man kriegt keine Information, wie man das macht. Das ist schon mal scheiße. Neun Stufen von Dinkelsamen. Und ich weiß einfach nicht, Ding. Aber wart mal, haben wir nicht, wenn man, glaub ich, Gießkanne kann man, glaub ich, machen, oder? War da nicht was? War da nicht was? Ich glaub, dass man Gießkanne machen kann. Gießkanne. Gießkanne da. So, ja. So. Das weg, das weg, das weg. Das is, also das find ich schon mega geil irgendwie. Weiß ach net warum. Vor allem, wenn du das einfach so duplizieren kannst die ganze Zeit. Okay. Dann. Das kommt da hin. Ja, das is dabei. Okay. So. Da nemm ich gern mal e bissel Farming anfangen. Weil das wird uns net ausbleiben, müssen wir alles machen, was geht. Und schauen, wie, was, wie lang. So. Schauen wir mal kurz runter. Dann wir das kurz brennen. Brennen, brennen, brennen. Brennen. Oh, wo is die Steinkohle? Will ich nicht nehmen. Ja. Ich brauch das 600, okay. Das lassen wir mal kurz braten. Was willst du jetzt da? Gehst du her? Lass die doch dann nicht einfach rumwurschteln. So. Das kann man irgendwo mal brauchen, so ein bisschen Stroh. Haben wir nicht irgendwo so komische mittlere Fruchtbarkeit? Naja. Frage is, wir haben doch da noch was gehabt. Von der. Bin mir ziemlich sicher. Da. Okay. Können wir diesmal mitnehmen. So. Haben wir natürlich auch noch schön Kohle da. Natürlich jetzt mega praktisch. So, Schaufel haben wir nicht. Okay, dann tun wir einfach ein paar Mal Schaufel. Ich find schon, dass da nicht so was machen kannst, aber ist logisch. Nur was meinst du? Wie kann man das irgendwann? Schaufel. Aber im Prinzip braucht man es auch nicht, wenn man ja, wenn man jetzt dann mal eben so. Die spawnen das. Hey, wieso despawnen die denn? Wann war der gewässert, der Ackerboden? Dann verschwind halt, du Scheißding. Jetzt du verschwindst, dass du wieder erst mal Blöcke gibst. Is daher. Drei, eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. Ups. So, wir haben irgendwo so eine komische Hake gehabt. Wahrscheinlich langt die uns nicht mal. Ja, die muss ja auch fertig sein. Genau. schon wieder Dinger, okay. Normalen Feueranzünder hätte mer aa noch do. Mit denen raus. Brennt uns bloß weg. Das merkst du sofort, das schaut anders aus. Dun mer jetzt mal das do, dann dun mer mal wässern. Do hab mer doch irgendwo Wasser gehat. Ah ja, direkt do. Kann ma die einfach so auffüllen? Okay, jetzt is voll. Jetzt is sie voll. Okay. 90 %, 90 % NPK, keine Ahnung, was das is. Aber ich darf jetzt mal die mal kurz setzen. Johannisbeerstrauch. Was, du hast so viel Büsche do. Du schaffst es net, dass du das mal gescheit tust. Das is traurig. Ja, aber letztens hab ich mal irgendwo so ein Ding gesehen. Ich weiß nicht mehr wo. Das können wir auch pflanzen. Das können wir notfalls auch essen. Ah, was, jetzt weiß ich wieder, was wir ausprobieren können. Jetzt können wir Brot machen, weil wir die Steine außenrum abbauen können. Von dem Ding. Das mitnehmen, das mitnehmen. Gut. Schau jetzt. Da müssen wir jetzt noch gleich mal schauen, dass wir das hinkriegen. Machen wir da mal den Flachs her. Da machen wir das her. Da machen wir das her. Frage is, muss ich das jetzt auch noch gießen? Ich weiß halt net. Die is jetzt halt immer noch ziemlich voll. Das is die Frage. Ich hoff, dass das jetzt funktioniert. Ich schau, dass wir das jetzt täglich gießen. Wenn unsere Taube noch nicht so. So. Da kann man wieder sammeln, hey. Problem is einfach, jetzt musst du da hinten abbauen. Und da unten abbauen. Das is einfach mega der Aufwand. Das is ein kleiner Schorsch einfach. Hier hast du ein paar Steine gekriegt. So. Da hin. Das kann sich jetzt echt hinziehen, da. Gut. Das haben wir. Das da. War jetzt echt geil, wenn das funktionieren tät. kenne mer nämlich Mehl aus dene Sachen mache. Komm schon, bitte. Dann mach ich die aa noch weg. Vielleicht muss es ja so sei. Das is mal mega nervig so. Jetzt komm schon, bitte. Ach ja, stimmt, das müssen alle außenrum abgebaut werden. Na, der Depp. Ah, so is das gemeint. Ah. Ich bin aber selten dumm. So, wie war das jetzt? Jetzt kenne mer kurz mal schauen. Mühle, Handmühle, Handmühle, Handmühle. Brauche mer vier. Aha, jetzt hab ich das raus. Handmühle. Zwei Sticks braucht mer. Zwei Sticks. Jawohl. Und wo sind meine Körner? Da. Jo, das muss mer einfach wirklich selber dran. Das is einmal geil. Also, das is einmal mega geil. Wer das net geil findt. Das is einmal mega praktisch so. Frag ich grad, da auf der Karte rechts unten is so was Lilas. Was is denn da lila, bitte? Das is aber mega geil. So. Nee, mer kann sonst nix mache. Aus dem Zeug, das is das. Sonst hätt ich's wahrscheinlich schon anders gemacht. Ich frag mich, was mer nur mit der Handmühle mache könnt. Das is so e Sach. Oder noch irgendwas draus mache kann, aus irgendeiner anderen Sach. Ich find cool die Pixel, also die Staubdinger, die haben jedes Mal angepasst an das, was grad drin is. Das is mir grad aufgefallen. Jetzt kenne mer nämlich da draus so Brote mache. So, jetzt haben mer das. Dann halt, dann kenne mer Mehl eingeben. Mehl. Und aus Mehl. Ah ja, stimmt. Dann braucht mer en Holzeimer. En Holzeimer braucht mer Bretter. Backt 300 Sättigung, das war schon mega. Braucht mer ein Ding. Okay, ich komm zurück, mir kenne es noch net mache. Aber mir kenne jetzt schon mal Mehl mache. Das is schon mal mega nice. Und was mer jetzt einmal Jetzt mal die Gießkanne aus. Dann haben mer neues Wasser. Neues Wasser. Ich möcht doch gar nix von eich. Prinzipiell möcht ich nix von eich. Ich mein, geht's eich dro. So, lala. Jetzt hammer des, jetzt hammer des. Braucht ma trotzdem immer noch was zum Essen. Und des wird jetzt langsam echt zum Problem. Ah, des sin die Dinger dann wahrscheinlich. Wiesenheide kann ma wahrscheinlich eh nix draus machen. Ja, Messer. Problem is, dass ich die ganzen Pilze, wo da waren, alle einfach abgebaut hab, ohne mit dem Messer zu arbeiten. Oh, immer nice Seed. Nemm ma mal mit. Schau, ob da noch irgendwo was is. Ich hab nix für die. Ich möcht nix für die. Da bloß auf der Durchreise und schau, was da so los is. Da is noch irgendwas. Schaut so flachs aus. Nope. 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 Blut, 2 Tagen, Blut, Blut. Des is echt doof so. Musst jeden Tag auf Essenssuche gehen. Mal noch e bissel Lehm mit. So. Schau mal ganz kurz so. So, oder? So, oder? Sonst gibt's gar nix da. Du, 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 du. Da hab ich schon wieder nix mehr zum Essen. Des is so nervig einfach. Vielleicht müssen ma doch mal auf Jagd gehen. Die meisten Viecher killen uns halt. Des is des Hauptproblem eigentlich. Ja, stimmt, mir haben gar kein Brot. Raus, wart, erstmal schauen kurz. Karotte. Hab ich net, gut. Schaut des eigentlich auf einmal so aus? Okay, des geht schon mal net. Aber mal interessant zum Sehen so. Frage is halt, müssen ma net wirklich, wann ma gießen müssen und was ma gießen müssen, wie und was und keine Ahnung. Wissen ma eigentlich gar nix über des Zeug. Und jetzt wieder nix mehr zum Essen. Nein, des is so komisch. Des is so. Muss zu dem anderen Führer. Wenn ma des mal in Kisten gestohlen haben. Kannst jetzt wieder bloß den ernten nochmal. Den, den. Des is echt mega kacke so. Da nehmen ma jetzt mal Das war eigentlich bloß egal is, wie lang dass die da drin hängen. Aber das nehmen wir mal mit. Das is Holzkohle, das is die Steinkohle, die mer da rein tun. Aber eigentlich können mer alles aus dem machen. Nehmen mer das aa da rein. Ja, das da rein. Das nehmen mer mit. Und dann tät ich mal sagen, machen mer ein paar Sachen aus Feuerstein. Können mer einen Bogen bauen? Wart mal. Schau mal, was mich interessiert. Bogen. Nicht Bohren, sondern Bogen. Flachsschnur brauchen mer. Drei Flachsschnur. Drei Flachsschnur. Kann mer sogar bauen. Drei Flachsschnur. Dann kann mer mal ein bissel jagen. War vielleicht aa nicht so schlecht. Jetzt mal so, Alter. Hopp, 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 hopp. Das da gleich raus. Das is aber mega geil eigentlich. Stell dir mal vor, wie viel Arbeit das in echt einfach is, sowas echt aussezuhauen. Und die sechs braucht. Oder ich brauch noch Federn, wart mal. Pfeil. Pfeil. Ja, und braucht mer Federn. Und schon wieder was aus meinen Kisten hauen können, weil mer's nicht machen können. Das is nervig, ey. Mega nervig. Bam. Und schon machen mer wieder Richtiges an. Dann machen mer halt ein paar Speere. Einfach mal ein paar Speere machen, is nie schlecht. Kannst du einfach mal so bam, bam, bam. Aber aufwendig is das schon irgendwie. Kann mer natürlich aa wieder auf Kupferjagd gehen, aber irgendwie mehr jetzt, sag ich mal, ein bissel jagen gehen. Da ich eigentlich nie so der Freund bin, so Tiere töten in Spielen, weil's eigentlich unnötig is immer. Aber da kommst du einfach nicht drum herum. So, jetzt haben mer vier. Bam, bam, bam. So, wir machen jetzt schon 5 Stechschaden beim Werfen. Also machen die 20 jetzt. Tät ich fast null machen. Bam, bam, bam. Einsammeln können mer's dann auch immer noch. Müssen mer mal schauen, wie viel so ein Goaßbock hat. Ich denk mal, dass der schon gut Fleisch geben tät. Dann schauen mer gleich mal. So. Bam. Denk mal, der ist das 6 gelangen. Da brauchen mer jetzt echt was zum Essen. So, wo is jetzt der Goaßbock von vorher? Oh, oh, oh. Da is er. Jetzt bloß wissen, wie viel Leben du hast. Mutterschaf, Mutterschaf. Das ist Männchen. Das ist eine Frau, aber. Scheiße. Schon was verkackt. Schon haben wir's verkackt. Möcht doch bloß auch wieder. Hä? Ey, mir haben es schon. Jawohl. Mal kurz mal so Speere wieder. Babam. Wo ist unser Messer? Jawohl. Was? 16 Fleisch. Jawohl. Wo ist Fell? Fettklumpen. Ich weiß, was ballert man jetzt da raus? Ja, ja. Die mal wieder. Können wir fahren. Ja, das Messer können wir austauschen. Jawohl. So schaut das schon mal ganz anders aus jetzt halt. Müssen wir schnell zum Feuer kommen. Und dann noch zwei Leben verlieren. Das ist aber mega. Das hab ich nicht gedacht, dass es so viel Fleisch gibt. So, bam. Halt, das ist das Falsche. Bam, bam. Und jetzt. Hopp, halt. Das machen wir da oben. 850 Grad. 16 Fleisch, Alter. Ich glaub, dass das mega viel tut. Es ist Frischfleisch. Das nicht. Sondern auch Sättigung. 1500. Wahrscheinlich, Alter. So. Jetzt mal. Digga. Okay, man könnte natürlich auch Tiere halten, das mal bloß ins Sinn kommen, wenn sie die vermehren. Darf man jetzt nicht alle killen. Das ist schon mal ein klarer Punkt. Dann können wir auch Hasen killen und so, das machen. Jetzt also, wir können jetzt schon mehrere Sachen machen. Wir können jetzt halt Fleisch besorgen. Wir brauchen halt einfach nicht so viel zum Essen. Schön. Das ist schon der nächste Kandidat. Den holen wir uns jetzt gleich. Den holen wir uns jetzt gleich. Schau, ob das ein Manderl ist oder Weiberl. Weniger als 3 Tage, ja, das ist natürlich nicht so gut. Oder spawnen da mal wieder rein. Moment. Das war jetzt aber knapp. Huiuiuiui. Den hab ich aber ganz woanders hingeschmissen da. Dann können wir nämlich die Wölfe da hinten auch mal dezimieren. Die waren mir eigentlich eher wichtig. Ich hab, glaub ich, schon wieder keinen Platz mehr im Inventar. 18 Fleisch! Jawohl. Das is einmal, das wird aber besser. Ich tät jetzt mal eher auf Wölfe gehen. Oder was bist du? Ich glaub, da is irgendein Viech da. Gleich mal durchballern. Geht doch. Hey, das is einmal mega nice. Da mal bloß ein paar Sachen ausleihen. Ein bissel Inventarplatz haben. Muss da auch Ding bringen, aber das fühl ich jetzt nicht so. Da noch das Essen. So. Machen wir erstmal unseren Hunger voll. Ui, das ist schon viel zu lang, die Folge. Ich glaub, da war ein Speer. Ich hätt jetzt nicht gedacht, dass die so wenig Leben haben. Okay. Das hätt ich jetzt nicht gedacht. Ich tät am lieber noch einen so einen Wolf da vorn killen. Schauen, was der so alles hergibt. Da haben wir halt einer schon mal gekillt. Der Host interessiert mich eigentlich wenig. Wenn ich das richtig sehe, die Wölfe, die killen ja die Viecher auch. Dann haben wir eine mega mindere Population dann dadurch. Das sind auf alle Fälle mehrere. Ich denk mal nicht, dass der da raufkommt. 2, 4, 6, okay. Das ist natürlich jetzt scheiße. Wenn ich jetzt bloß noch vier hab. Ich hab's gewusst. Ich hab's gewusst. Ja, du Scheißvieh, ich hab's haargenau gewusst, da zwei. Die haben schon viel zu viel Population gehabt da. Ja, ich geh zurück und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Habedere.